onse. Amayi ena anandiyimbira foni nkumandifunsa nkumati, kodi inu a DC ndinu mprofeti? Chifukwa over the years zimene mwakhala mukupanga activism ndakhala ndikukusatirani maaudio anu, ndipo zimene mmanena zimadzapherezera, zimachitika. Mwachisanzo munalankhulako za ku Reserve Bank of Malawi miyezi yapitayo kuti kuli muvu yochokera kwa Chakwera akufuna amuyike m'bale wawo kumeneko amuchose Reserve Bank governor alipoyo, ndipo mundanena kuti akufuna ayike oilo mwale, koma izizi zachitikadi taona. Kodi inu a DC ndinu munthu otani? Mudanenanso za kumangidwa kwa anthu akuluakulu a DPP, kuti a DPP asamale amangidwa. Imene ndi plani ya anthu a boma la Chakwera la MCP, ndi cholinga kuti afokese chipani cha DPP. Kodi inu a Kalindo ndinu munthu otani? Ndidawayankha amayiwo kunena kuti izidi nzoona, Mulungu amatidalisa ndi masomphenya timaona, ndipo tikutero kuomangidwa a DPP wo alipo ambiri. Pamene akulowa chisale mwa mukhitonso akonzeke, komanso ma activist ena ngati chenamiwa musamale kumene muliko, chifukwa boma ili lakonzekera kwambiri. Inu bola anzathu mukutengedwa nyengo inoyo ya Januwale, mukakhale musero akusungireni makobi ife ndeti nayiwalidwa. President Bongole Jala Malawi first, the people first. Ankalankhula ndithu kuwauza Malawi kuti kutsogoloku musadzadabwe mukadzaona akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive Party akumangidwa pa milandu yosiyanasiyana. Ndemwina ena mwa ife tinkana kuti ayi Bon Kalindo ndi khalidwe lawo amalankhula mwanthabwala choncho mwa madrama, komatu lero ngati simunaone newspaper ya lero The Nation front page alembatu pamenepo headline kuti ACB Plans Big Sweep, arrests of big fish from DPP era imminent. Monga mukuonera pa chithunzipo ndithu newspaper ya lero ya The Nation akunena kuti ayi abungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu kuno ku Malawi la Anti-Corruption Bureau ACB akukonzekera kugwira ntchito yomanga anthu osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi katangale, ndipo mgulu motu zikuoneka kuti ayi akuluakulu angapo a chipani cha DPP mwina zinthuzi ziwakhudza. Nde kodi nkhaniyo na yongo dzakumene tizikuwuzani ma-update zikamaphulika kuti kodi ziyenda bwanji. Komatu nkhani ndi imeneyo akuti a ACB akhala kunjata anthu ndipo akhala kusesa ndithu, ndipo tsachi limeneli a DPP silikuoneka kuti ayi siliwaphonya. Ndichonda Malawi mudzitsatira pano pa Nyasa VoiceBox kuti zikuwetserani ma-update kuti kodi nkhani imeneyi ipanga bwanji unfold. See you on the next one.